Päev 2, hommik, äratus, kell on 7. Vaikselt hakkan ette valmistama hommikuseks joogaks. Vaadake, kui ilus siin on. Siin on toone purgede pesa. Teile laulsid meile praktikate ajal. Meil oli siuke väike hommikune jooga. Juba oleme lõpetanud. Ja hakkame jooma küüslaugu vett. Teeme hommikusöögiks pirni. Banaani, mooni, toorputru. Hakkame sööma putru. Ma armastan ennast. Jälub lüssi pea. Ma olen tark ja osav laps. Läätse. Vegan pada juurviljadega. Natuke veel ja ongi valmis kõik. Meil on siin toone kurv. Продолжайте.